Jatuh phung kaham Faisak pakai seng tabok Dormonogor cha bagan Haplong ni cha bagan ni faisak pakai seng nah di busuk tong tho kau jaga ba kothoma kaham pinna ni bagai bekha tong tho gai phayo iko na de bekha tong tho gai kothoma kaham pinna ni bagai seng hablai ka cha bagan pe tabok thangnai te kaisa kamio kothoma kaham sanai jisuni kok sanai jisu sawo angno lama angno kubui angno mo thangnai angno langma hinso ane bising ti phaiga khorok sapana apana ro thangi maya hinso aun bagai tini okok no sung salbrum no muito tongo tai bukhaw suwi toniwo okok no sung pawai manya tai sawo Matthew chapter 28 ni 18 na sawo thangni sangsar ganangai bebak borok ni thani ani kothoma kaham piddi tai poito khlainai rono baptisma redi abo hai hini sawo abon bagai sung tabuk thangka kothoma kaham sanan bagai tai poito khlainai rono ka baptisma renai norok nai tong di soya kare musa bagan musuk tor mani nai di wah ente sung kothoma kaham no talangai thangai tongo kaisa te kaisa and this area kabangma kaitono saimanya ko siniya ko kaitoni kokno khnaya ko obo hai jaga sung thangai tongo je elambang ni kokno sai khana nai borok bisas khlai kangke kaitono yasak nai Fadi norok bo nai tongdi sungai baksa je phunung manchak ang norno phunugana baksa tongna ani channel no naina ne akaijang nai rok tongna te baksa ba naina mo sungui tongna te kotal naina ni bagai jodi na puila nogo hungkai subscribe khaidi like khaidi te salbrum ni update naina ni bagai bell icon no sinai tonai di haike sini video salbrum no jeribo afrono nugui manai bunse sakang so kare nai tongdi hangnong no phunugano